amajani kurwase company ya Keteba echumbia cancelled egati bintu binde binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao mkonya bali black sheet egati bintu binde binge inyura nka mbamwa tobokori obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbamwa tobokori wa forklift asibego bokori wa which customer care buri obu ibirengo bigoro to tigara magega agirira rero bwikumbolire ibintu biga asiri gurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyurangi na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simigwe transact number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Chi tariki ninye homo tinyino yo gatano na gatatu mwaka no yo wechirubire mirongo hebere ne tano no yo mu manchu mu ligirani no kwegena mbiyo rando nsia sole na kukwaniri na boyo kwaligani kwanyora mangana maya yekionga chinsenye chiabo no butkiritira ne sera sekunde aya negative na kwaligani ya senchura yowe AJS suite and the AJS registries, which we are going to operate in Kisii, Ogembo, and the Tago law courts. Omo na nchebino monene haiga emergency mata komeni iga igore kigambere kiye county ya Kisii ekiogera chiokonya kugayana ebine bikebike. Sasa jukumu yetu kama wamama ni kujaribu kuongelesha watoto wetu tangu wawe wadogo ya kwamba ni sawa kuishi vizuri na wenzetu hata tukiwa tumesozana. Oboli nigo kwa rurugo chasa biboli go kwana na bana baba basai wetanga ko rugo tumekubube na bana siasa. Ole karao mwaro chenge ntogia kolegete bantu bakaye kuchigasi bakaye kuchimadress bakaye ukerege nto bakamarangeti lakini agaro yake kura kojora bakajoro murai teitanya mira ama NP abara ibarororo njetinda aragasi bakolete abana nchibe county ya Nyamira nigo besokire na korwe birengereri byabo igoro ya magendero ali abaraye be county yo bayikiranirie. Go chake kionga chinsenye nigo monchirio yomo bwe chiombe korwa se chiro ya mugonga nigabe tukagwitwa sugwa kwemyero nibiwago bitamanyire abamwe abonya gusira chemisi bogitandati korwa se kinyero kya bonya ndieka homukubo ime yabo sort sengera bumwa choge chache county ya Kisii nigo bakorogo kukwaye buna hega korokyo gochani mono sengincho nigo hagetemero na gokorwa kwasikinga kyali nkurumire muyaye se chinsa chia morogoba se chinguru chae chia mokonyete chinga kia kulete aba nyakinyoro bakaiwa igamenya getigwe asinya gitali yogembo korende agasinya asasirete buge mubwaye abanyanyimbo korwa sengera nigo bacha kirobotuki igoro yegekoro ekyo tamumanyi ngoro kuyoneraba nabange bamaite muno yosara wano yali ngesa moja ense mona angene nusu inde nyomba mwana ali ntimo getororo abana bali ngesiko gwesibi
akeiga saa moja na nusu nkaigwe kura teye moye chinguru sana nande ya kabere umuisio no manene naro korukorwaria ne nyaruka nyumba yari barenge lakini ababanda babere jinze njikoni barenge omumwaro oyo iga akamyaka nyumba agasieka ngakari koso kure rumu ngomobodi rende umuntu kago kuro ogosieka nkaruanga ikero ngairana ngajikuichi buti nandi ngekura te ya sitiri ngabate umuntu oyo okura muntu oyo tari morevi ekura te omorevi teriga uyu no muntu ore buya anda gendo kirya mabere bor muna tu kwenda nabo togo ngosoka isikoiga uyu ore gukura muigwe ikire mugondo garia ngaruanga sabe toji abana tugasoka nabo tugisiko tugatene tukanyerende ngaki uyu okura ngaibona ndi gochiago chi nkiatigire para ngachanga yako gaenda gochi tukamarua tukatene isiko na bonsi agatiro kuna gwatulirieta muna kurwa irita kuna gwatura ntomu uka aguchaka gocha na ningo kumurika toji ngobunga akyo tari bugita bugito kare gocha lakini mona akiri ayo koranga tebon teri nomo otantani ngarua roro ngiko mobwata igata itokotama bono ligata itokotama ata itokoso nyumba muna ikaransa inse igachita kanandaka akaimuka ngari embero ngamyoka paka mwaka wasimarukorari ngana komatiga kosi mabugita akire myoro bobe ninchuko tarenjera to komokonya ye nali soga to rugoroiga inkaruanga mumurika to chiga ngukura ngatenga akori pakura gakibugito marita akire myoro bobe ori panali akura moino kaso ke pari moinali agataka kubagore kayaba kuchipuri pamwe ngamumurika to ngamatiga akibugita to tama tinne togokonyere akaigwa munuyo agakira akarusigwa jacket eria kibesa kyatogeto muno mwana yatebire ime tenga naruaniri n'abantu abo tutari nkonyara kumanya omoro oyo mono akira omutwa orenge very deep Mona chebino no monene haigaime yense Martha Koome nigeikirana haigaime ye county ya Kisii asogore bigambero hebira chikokonya kugayana hebi nebikebike bigambero kyonigo kirange na magacho ya EACC asepare koru Kisii kogendo gembo na kuigora ekoti ya municipality yera chiego konya kugayana ebina biechiro muri kitu wikire Tyson Manyara aroboti rwa senchira yo wikira gakwariganirwa n'umugabano Kisii County Paul Simbarati. Lakini leo mmefungua afisi za alternative justice system hapa ambayo pia itakuwa municipal court. Omona chebina monene Martha Koome nigo aigora enyomba yobona chebina ebikebike emenyekaine buna alternative justice system ego kiaba ege komina isano nemo aiga Kenya. Boigo ase enyombe iyo egotoka angena magacho a EACC ase para egoro Kisii go chogembo na igora ekigambero kya Kisii municipality. Justice can deceive. Nigo ekoti ya Kisii municipality erachiko konya kugayana ebina bya marigiti nechichiro. Koome nataba boigo chikoti cha etago amono gembo na chiro chochi chake egasi eliogo keania ogochirana kwebina ase kigambero kenene kya Kisii. Working with the county to come up with the NJS suite and the NJS registries, which we are going to operate in Kisii, Ogembo, and the Tago law courts. All that is happening in one day. Boigo nateba buna kera oyo mona bate obusibore bwokonyora obwene bwaye ne batali ase ekigambero gioka kolinde nonya na ase binyoro nonya na ase obokorerwe gasi. Justice is not only found in the courtroom, it's found in our families, in our communities, in our marketplace where we work. Nase ogokwanirana gose ase ogokwana ni gogokeania ebina na boigo ogwetana. That when we talk to each other, we build relationships. We were told that we in the judiciary, when we resolve disputes according to the law, we don't build relationships. We determine the law, but then people have to continue living with each other, facing each other, and we are creating generations of enemies. Ase ebinene buna ebibwateraniri amone bikore buna ebyogotachera inse nobotibongi nigo Koome ateba buna tibiri ebigambero ebike. We have agreed under our constitution
and our law, cases involving sexual, gender-based violence are crimes, serious criminal cases that affect the dignity of the victim, that are crimes against humanity, even under international law. So there are no go zone for the AJS for any mediation. Kuripoteri Gatembe cha Wycliffe Tyson. Itange korwa subo kurumi hanene soko na chebina yehene nkwana ya ye Martha Koome hoyorumu na chibino munene haigeme yensi ya Kenya akwa na somo yigabo kwigura hogona guchakike mbero kyoko china chebina bike hanene habari gose ase himanyakanite buna alternative justice system ase county ya Kisii. Koome nigaba chikaba na chebina banyare gokorero bwene chingaki bakona chebina. Us to caution ourselves, even as we deliver this baby of AJS, one thing we have to protect it from is matters of corruption or bribery. This we have said many times as the judiciary, we practice and encourage the policy of no corruption in the judiciary, because indeed corruption in all its formats, bribery is a crime. And therefore, if we are delivering justice for all those of us who are people of faith know it comes from God. Justice cannot be delivered with one hand and the other hand is committing a crime of taking a bribe. And that's why we have also another platform of integrity committee in every court. The integrity committee is made up of us, the lawyers who practice before us, because they are the link between us and the litigants we serve. We have the DPP, we have the EACC, also as members of the Integrity Committee. What we are telling the public is that we are paid by you through your taxes that you pay. And therefore there is no justification for anybody to ask for a bribe so that they can give a favorable judgment, a ruling, or a order. Ikiombe kia wakili kia Law Society of Kenya gikorawa no musubati Winnie Mireri uyore homo tenetoro gongo ruro sagirwa South West niko bagokero guchakirwa kwebigambiro via HSA na boge municipality abwase batebuna nigo barachikubatira nabana chibina ase bigambiro bya soko ne kya Kenya banyorirwo bwene bwabase bigambiro asense moyayo mu chief registrar Winifred Mukaya nigabo lyabana chibina kwene kibuna bayenekiri bwene soko gayane bine byo muri kitopurani nyakunde na roboti rwa senjira yobwekra Buna enchira eyemo yokoenekia amagenderero ase bigambero aiga Kenya nigo monachibino monene Martha Koome aikirana ase kigambero gya Kisii iko igora bene ebigambero bya AJS nabo igo municipal ukwana ase umuyiga uyu imeye kigambero gya Kisii nigo musubati Winnie Mireri uyu tenerete kiombe kya bawakili kia Law Society of Kenya LSK asorogongo rwa South West branch ateba buna nigo barobuo buna abawakili bagokeire uguchakiwa kwebigambiro ebyo bya AJS nabo igokeria kia municipal ebyo biranyare gokonya abakenya konyora oboene. We as LSK, we support and uphold our constitution, and it is therefore in full support of the launch of the AJS program in Kisii County, and at the same time we call upon the judiciary to be vigilant and quick to tackle any and all of the challenges that may and will arise in dispensation of justice by way of the AJS. Nigo boigo mwakili Winnie abolio munachebi na manene Martha Koome gokonya koenekia ekigambiro gya Kisii kia rosigwe asenchera yekerero. We request that you give us a court
a modern building, that is, so that even the AJS, the newborn baby, can have a place where they can conduct their matters. The advocates can have a dressing and a waiting room, and all the JOs can sit in a comfortable place. Nigo boigo aburia mwanachibi no monene akonye koenekia ogotumwa kwa ba obisabe bigambero ase ebigambero bya manga borabu na boigo nyanturago. There is the Manga Law Courts. We request you that you send us the judicial officers, Borabu, there is Nyanturago, so that even as we dispense justice, all the courts there within this county. Nase ensemo yae omo chief registrar w'ebigambero aiga Kenya Winfrida Mukaya nigo abolia abantu koenekia buna babwatirie amachiko yense abo ase boigo abolia abanachebina koenekia oboene ekero bakonacha ebina ase ebigambero ebyo. My call to those within this community that will be entrusted to be the carriers of justice under this system, to the elders and AJS practitioners, you have a sacred duty. The necessary training has been done and will continue to be done, and I want to urge you to serve with integrity, fairness and fidelity to the Constitution. Ginko ripoteri igetaseni kia getembe kurwa ase ekigambero gya Kisii eriatariane Brian Nyakundi. Kuna njira ya moyo kweroberi miroberi yo kobanya abantu bane abo batubetune liroba kinga kibale koleme nyumba yake barase skuru yo boroso ya chinche hime ye wodi ya kebonyoro bunge ya burabu igoli tukulia lero munya kirogobe komite yo hekora umuyogo yo Dr. Kevin Nyabera igene kiribuno mugabo na gwe kaunti Nyamira nigo akonyire cyama tekiga soko bakanire piri ya Nyagitari kigali kirikira cyegokonya soko buguri mibere nabayigo kisanduko ukwanira hemeroberi ya matanga yiga igo munya kirogo yo iga Dr. Nyabera boigo habane kirikiro yo moni go borendi bora kigutingirwa enseme yo heli kwenekyo murembe naboigo igagendere ko batuko kuboligo cya sabara ibande naboigo kogendera hokonya cyama ticho. Asamari tankuru Kevin atuye Nyabera inchenincho munyakerogo kwe komiti eliyo ko banga matanga yaba minto bali ba kweta se chinche baringe okunya engoreri ariko chakabecho lakini mu basokano oli wa maraboka buka babwaterani ase wiki eli yaere bono twararoberi amatanga yabona litwa batebi igendo tokorigene chibesa cyo kwanda amatanga ayo akaliri tukuri aramisi ase wiki muchango nderole lakini na inde twatebete twigwire paybill elinde abarai n'abasani batokonye kwikira boniga twanyorera bokonyi kidogo kidogo elinde batobwatesi tokore omuroberi oyo ndate kumwakera His Excellence the Governor olire ahadi yo wakana jibiri chonsi cha mocheri ato ene chigari chigo cha kuimukia mebere imbaka aliege tigensi icha asa matangago cha kokoreru chigari chisanduki ne biri ya mocheri igobono ebesa yo mugavana yaikira asitori 140,000 inera alieteira na indo yikiranire tokumwakira mbia mono oyo kabere no mubunge okurukosero nere mbia mono na otoira 100,000 inero tomenterani tokorere budget yeyo no musikinya satonere na toete chivesi ya chikoro 5,000 ndokweba kumwakira mbia mono n'abarayibande bali baliete chira uno mweshimiwa Mocheno umweshimiwa Murara Kebaso umweshimiwa Nyarige no mweshimiwa Ngasi tafadhali unainwe contribution ino ntoyeganyete ende toroberia matanga aya toenia abaminto asenchererengia gokorere kene abantu abaminto basirete n'abantu chifamily cyabo kirenze sana babwate chi challenge financially kire kinene ekiagera no ene ndagera bakori boni gateyo abana bari gisukuru abana abake just imagine bunalina abatebyo umuntu okunye cyo no umuntu orenze sana umuntu oyu na ndo breadwinner ngatarasoka takonyora kende neri tukuria matanga na rirori ndaite gusaba nga tutware omorembe twarobeiri encherere ngiya mpaka security taringa nesingi twanspected ng'abantu mbache batware mufurukano nde bwensi esingi tukara abantu abange omorembe no rotoganeti kiro muntu nachanyoreri bagari ogokwana
na kero omonto oyo oraikororo onye ne chikanisa ntokabwateria bagari abo nario riokorande iga abantu baminto bari mugocha gocha asa amatanga ayu inchu mumanyete ng'a igo tokabwata amatanga y'omorembe eking'encho na amagombo erinde chifamilia echi chikonyu. Omong'ina bw'omugavana we kaunti ya Nyamira ibo igoro mufasiredi we kaunti iyo omuskemiri Nyaribo igaruro kuboria gocha abamenyi be kaunti ya Nyamira kwene kibona nkubwaterana bare asokole bikorwa byogutumeki bamuri yo gotinda kisegi chiginka hamaritagenkyo asokone ge kaunti iyo ngo skeri mutwe okwana sensemo ya Misambi sub county ya Nyamira North omuskemiri nigo haruro kuboria gochi asabo buri kwene kibona ngokwanira bara abana baba basaye wetanga kurwa sobutumeki na bana siasa chinga kichigensi ya Kenya igendete kweroberi asobo chori bonene buri busio. Na askari hapa wanaweka amani, si ndio? Sasa jukumu yetu kama wamama ni kujaribu kuongelesha watoto wetu tangu wawe wadogo ya kwamba ni sawa kuishi vizuri na wenzetu. Hata tukiwa tumesozana tunaweza kuishi vizuri. Na saa zingine hiyo wakati ilitupita, vijana wamekuwa wakubwa. Sasa hii mumeona maandamano ikitokea, nani wanatoka mbele? Vijana wetu. Wakipotea mumeona kwa TV nani wanalia sana? Mama anajaribu kutafuta kijana yake alienda wapi. Hiyo imekuwa kilio kila wakati. Lakini saa hizi tunataka tuwape ya kwamba Nyamira iwe liwalo. Iwe una support nani, sijui una support nani, hakuna mama atakubali mtoto wake aende kupigana na mwingi. Si kila mtu ako na kura yake? Kijana yako si yako na kura yake? Akitaka mtu A achukue kura yake aweke, na wewe ukitaka B uweke, na kila mtu aishi kwa tusichomeane nyumba. Sisi wote ni watu. Si hapa iko Wakisii, iko Wajaluo, na mnajua tunaoana hivyo. Tunachota maji pamoja, sote tunaenda Nyambambo. Tunaenda Nyambambo kununua chakula. Tafadhali wa baba mlioko hapa na wale mko nyumbani, ujumbe wangu ni tuheshimu watoto wetu wasichana, tuwawacha wasome, wahitimu, watakuja kukusaidia, nao watakuja kuwa na nyumba zao na watapata positions. Si mumeona hata hapa Madam Wanga ni governor? Si ni vizuri? Vitu kama hivyo vitatendeka ikiwa tutatia amani. Chinga kia tigairo mwaka ya mubokeri abakenya bachie konyorari bagali gochora abarai negati abamenyi kurwa somo chio moneno Nyamira beso kena kubwatuke birengeri byabo higoro yamagendro yabarai babo baba koreire kurengana nabanya baiga abangi babo nigo barokanire gotabuna ogosemeri kwabo kwa magendro chi koraikeranirwa abuyana na baigo asiba semiri abananchi tebaisa gochia kuligereri chibesa kurwa saba na siasa kurende baligererie amakora ya kero yomo helio kubachora ase oburai ya Samarieta njengoro ku Justin Mosiere mukaji Nyamira County aso bwengendo jenga barayaro tuwajorete asamagendro ndo jenga narense nabon turansire county yetu no ya Nyamira gogo chikwana no nya ketali ruguru gogo mugabana naronje dia malio lakini kana kuwa iro muriro rogo chiko mulikino ne ryogo amana biri ko bora toja sense mono na ase chibara akibara ndubwa chibara chisaligete sana buna bono bwansere barera ali nyango sobono kujumate bare mbe kabisa togwete mbura kara yatu bono toroje to bajorte nde miyake bono baba irange ne bono toroje ko chobo chori bono toroje ngabansere ko banga ngwe boka boka baraka ke ase chi street right rende toro atebe bono buna Nyamira anja Samarieta ne ngoro ko Joshua ande no momenyo Nyamira bono ase miyake ne yerire kutochora baraibeito kurukere sekta tofauti kuchakira gavana go chance ba to represent ya se county ntora kende gyansi ya korekanire nene abune county ya ito ya Nyamira one tirikora kana muna county no bochafu borekera ase chi drainage chinchi ya se county ya ito ya Nyamira chipara chisaregete Marieta ndomo Pastor Simeon Masare ande nkora abande ga igansa cooperative na kongumono para ntobugati chibara chile chiabete getikare tegetiboria abantu bakolisia okay eke okorigereria chisukuru cheito no na asaba ali mbago soera chisukuru ekero ya beire gochibona muna ya bunge tuga abali mumbali dia kogera batumugete
kero yachakire gotugo bagutama bagenda nka batiga abana au tobwato muchando sana asa mang'ana ya magenderero gochakera bono escorecard yachakire kurigereri ekigwa korete thori gocho kwaji kura aseng'encho gokwana buya gososomete gosobwate gesongo kere fluent igoto gochunjwa koreng'ana emirimo yago buna gwakorire onya turakora sahau bono koreng'ana na benchmarking itwakorire tokora kuru county chiri chine chigase nigo develop bono turi gochikochora barai koreng'ana ne chibesa bagotwa chibesa chiro chireta inu mwaka lakini bono ntumate na kitogo chokora gochori bwaito abana ngwachia aba Kenya chibesa tiga abantu barente chiriegwe olekara omwaro ochengento giakoregete bantu bakaye guchigasi bakaye guchimadress bakaye gukere gento bakamarangeti lakini agaro yake kura kojora bagachora omurai so nanjira monte gotebanga seita nyamira ama NP abarai barororo njetinda aragasi bakorete nane ngosabanga baligereri sana abana inji baligereri sana ekatogo chikosobora obochori bachora abarai baratokonye asensemo ya magendero na gwikiraga bomwancho murikiria tunyora omotimo komoke tukoirana ntugende nekio ngasinjira yoboikira Asama Lieta Engorwa James Barale Nyakundi, Principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, iliyotoka Limong'oni, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Kitutu Masaba Technical College ya serikali, iliyokoa abana courses au chubundi, na ndabone gentege tangani ndatikora werene ngambi yamono asoko to abana Woje College, na especially during the May intake, na ndabone ngo batangasira turenga September intake ndoga ndrete kwa admit abana elinde baje basome baje wekonya sama tukagocha esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies azibakwiga Agriculture and Extension mpubwate course ya Mechanical and Automotive Engineering azibakwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering, ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration, ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering, ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Abana bagosoese college ya Kitutu Masaba nkoye bale government scholarship, nkoye bale higher education loans egiye kubakonya sama somabo na kwakana nyomba, na ande nkoye bale constituency bursaries. Kuna bono asabali bakuru Kitutu Masaba constituency umubunge Honorable Kilibu Kisairo kuba support yale sana asoko baji bursary, na ande nechi constituency chinde chiri kitretana ne chonsi twaigwananire nechi CPF funds baje baba support asoko baji bursaries yenda cyo muri ndabatebingelinga leta abana Kitutu Masaba elinde basome banyore skill yera bakonye asama tukagocha yama asamange nabo okubatalira ase skuli liga ose obakirisi migwetrasi chilamba chabo 0743480999 kose 0782490068 nabono intake y'umutinyo September nigo egenderete ayirira Karibu nainde omwancho muligereria
emyaka gwetani 10 bono nige serikali ye county Nyamira ya chageti omuruberi gwa korosi getige chigosori kya manga hawase gwikira rero egetie kio getarachaka go kore mirimo igori chigera rero magacho amanene ye bunge ye county Nyamira munyakero gwa committee tenete chigosori gekoragwa no munyakero gobo umuskechere myongaro igo ya kiroboti igoro yegetie kio asamagacha yo aisekiro na kwene kibunegetie kio nigo kerosiwe asebirengo bya 53 na isano igoro yemyo muri kitofati ga Disemba roboti rwa senchira yobwikira Homo nyakerogoyo bwe komiti ye chigosori na boigo gender ime ye bunge ye kaunti ya Nyamira oyo boigore omo MCA bwe wodi ya Ekerenyo omoske Jeremia Ungaro nigo ritkoria rero aikia oroboti igoro yegetige chigosori kya manga asomoroberio bokoroisia egetie keiga ase ebirengo byaikire ase abaenekeria abantu ba Nyamira buna wikira rero iga nigo amagacha yaiga are ase birengo bya emerongo 53 na isano igoro yemia. Mr. Speaker, the work is in progress now. The sports promotion and areas where we have moved, the stadium and pavilion, which is 80% done and almost 20% remaining to be complete. This is a surprise to some of my colleagues, but this is the true position. Mr. Speaker, sir, on the Manga football pitch, which is done is 85% complete. Kubatikana norboti orwo nigo omo MCA bwerigoma omoske Nyambega Kisesa amo noria ogachuba omoske Henry Obwaya nigo nabarabwo bakwanire ayaiga igoro yegeti ekyo kya manga. Mr. Speaker, when you look at this report, Manga Stadium has only spent 183 million shillings up to date. I'm sure there's no stadium in Kenya that has spent as such little amount of money. Last financial year 25-26, if you calculate the amount which is spent on sports facility, the one which is in the table down here, it totals to 18,479,758 million, and there is very good progress. I just wish to request the chairman for this committee of gender and sports, if they can reach out to even Shabana Football Club. One to us stadiums like Awendo, this is much better, so they can have a deal. They can come and play at our stadium in Manga. Mr. Speaker, I'm impressed at the standard, and I hope within the next 2 months we'll be able to host a match at the Manga Stadium. Thank you, Mr. Speaker. Aiga boigo mbate babuna omoroberio no bwenderete kobekwa bugotarira egeti ekyo eryo kwerorera asamaga cha yaiga aikeire. There is no VIP entrance, there is no exit in case of any standard. So, Honorable Bongaro, I want to recommend through the Speaker that we need to feast the area, the facility which has been there since 2014. Hinko reporter getembe koreiga samaga cha manene ye bunge ye kaunti ya Nyamira ya kutoka meye ward ya township e bunge ya West Mugirango Jefatigad Yesemba. Mora yonso muske William Ruto nige nekiribuna keromo tureti korwa sekenyoro na chikanyoro gosirwa korwa serikali keromo tenyi chibesa chira chikubakonya wikirani hobokoreri bwa buya ukwana chinga kiasanga nabo tureti korwa chinsemo ase nyumba yobora ya State House ime ya Nairobi mora yonse nigaruro chika hochia sebunge weti chibese cyo chira chikubakonya batureti abo kwenyorere sime nabo igokurikisha matechi abo asumurobeliosha. Hapa tuko na village elders 10,000 leo, lakini tuko na village elders Kenya 106,000 ambao wanafanya kazi ile nyinyi mnafanya. Mumekuja hapa kwa niaba yao. Tumepitisha sera. We now have a policy of government kutambua village elder. Sasa wewe ukisimama mahali popote unatambulika. Wewe sio tena yule bwana Sheikh hapa alikuwa anasema watu wanamuuliza huyu ni nani. Wewe sasa usimame hapo useme mimi ni village elder. Nafanya kazi
chini ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba kila village elder ndio atekeleze wajibu wake kama kiongozi multipurpose pale chini. Tutamfanyia training. Kila mmoja wenu tutawapeleka kwa training. Kuanzia leo, village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Hawa viongozi sasa turudi bunge, twende tufanye mambo mengine matatu. Ya kwanza, Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Wawekwe katika mpango ya SHA. Aba habwatani bekiombe kia Linda Mwananchi wakora ono seneta we kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna igo litukira lero baikara nabo sibecha bisyo kulikie byama aso kweneke buna hekiombe kyonkolikia kere kiema habuna aso bachali bo mwaka w'ekirubera 2025 watani abuni go bane kiribuna ni go barachi gutumike kiemekyo aso bachali bonene aso kweneke buna mbachi ko iroboraye aso koleta moncherili egeme yensi ya Kenya. As principals and members of Linda Mwananchi, we came here this morning to engage with the Registrar of Political Parties regarding the reservation and registration of our name, Linda Mwananchi Movement. You will recall that we had made an application for that name and we received a letter declining the registration on account of public interest. So we came to engage with the registrar on the interpretation of the law, in particular Section 8 of the Political Parties Act. We must say that the registrar received us very well, and we have had very cordial and extensive discussions with him. There is no reason to refuse the registration of the name Linda Mwananchi Movement. And we have agreed that he will now review his decision, and before the end of the week, he will get back to us with his final decision on the matter. Let me just assure the country that once we have that name, everything will fall in place within the required statutory timelines. We will get our name. We will get our name. Na we kiraga bomwancho mo ligarade nongwe kiromwe liwa mangana maya ye kionga chinsenye chiabo batukeli terani saras nyekunde yende kichibitana muri go chira senchira yo we kirano ni galenge DJ Arsan nago sebiro twaro buligalia abego butuko urobuya Pagaka ninjo ninjo edembe ninjo darome ninjo mangana man ninjo pagina ninjo Pogusia tebete na ki poli engenda bobe mangana engenda bobe ningo uri ora atari ro chiro uchibora bu chiro uchiasegete na ndo na goja oyo bonere engenda bobe uchira asegete na asegete ona abwate ngana bakabarumi na abwata kangana eneri na be komo chigote kogendera gote bana ki moseraibu muminjolimi tangana moseraibu no uri okirete nyomba lioka uri ominjoli trimi ana bakogenda ache na gintu gite engane ina bere yemo nabo bungaini bwa mukoro ntaro je maikaransa kera nguru na atenana takubwikera obungaini bwa mukoronto nabaga bakorukuna nguru cyano kiri bari bakonga kongire muntu gakonga kongire ororira mangana nda mange na tukoroka nguru cyano kire obungaini bwa gaikaransete oyo mwana nganero mwana mukana atenena takorora kende takunyara kubwikera
bung'aini bwa mokoro ntaroche maikaransa musae na tenena ne musae na kera nguru takuboikera igo ekigetugo goteba ng'aki bori engenda boimang'ana bori ori oraro ri naende ba amasikani bari baroche ng'amang'ana ayo nabare ng'enche kabira iyo Magaka ninjo getembe ninjo dorome mangana mazi bangina ninjo Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obusoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hair dressing aigon nkwegerie bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoroiga Asama tankuru kwa Alpato Maliba, mwalimu mwanne Ogitwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire buya sana asogotoa institution yegocha asaya ase ng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole sukuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese sukuru eye linde banyore system cy'obufundi buyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igorie chinguru cy'umuriro bw'estima na kubeka chinguru ecyo ase emechie n'eki company ao secretarial na plumbing